Halo sahabat Anabol, sahabat AKB. Selamat datang kembali di channel Surya Channel. Pada kali ini, Bli Surya akan membahas terkait dengan pigmentasi kulit anjing Kintamani Bali. Pada standarisasi pigmentasi, bahwa anjing Kintamani Bali yang baik dan yang benar itu adalah yang pertama, warna hidung itu diwajibkan warnanya hitam atau hitam kecoklatan. Demikian juga warna kelopak mata dan mata yang berbentuk buah almond, dan juga warna dari bibir ini harus berwarna hitam atau hitam kecoklatan. Banyak sekali anjing Kintamani Bali yang kita temukan warnanya itu terlalu coklat pekat, itu sering disebut albino. Sebenarnya itu tidak diinginkan dalam standarisasi anjing Kintamani Bali. Warna coklat albino ini biasanya sering terjadi atau sering lahir pada anjing Kintamani Bali yang masih ada hubungan perkawinan saudara atau terjadi resesif negatif terhadap anjing Kintamani Bali itu sendiri. Artinya dalam hal pembiakan anjing Kintamani Bali harus benar-benar kita kontrol terkait dengan silsilah keturunan. Jangan sampai anjing Kintamani Bali itu kawin pejantan dan betinanya masih ada hubungan silsilah atau darah. Sementara pigmentasi yang lain yang cukup penting yang harus kita ketahui di anjing Kintamani adalah pigmentasi warna telapak tangan dan kaki, dan juga pigmentasi warna perut. Namun dalam standarisasi sebenarnya itu tidak terlalu diatur terkait dengan pewarnaan pigmentasi kulit di telapak tangan, kaki, dan perut. Namun kalau kita menginginkan untuk mendapatkan anjing Kintamani Bali yang sempurna dari sisi pigmentasi, jangan lupa untuk memilih anjing Kintamani Bali yang memiliki pigmentasi hidung, bibir, mata, dan pigmentasi telapak tangan dan telapak kaki, dan juga perut berwarna hitam legam. Demikian tutorial di Surya kali ini terkait dengan pigmentasi warna anjing Kintamani Bali. Jangan lupa subscribe channel Surya Channel dan tekan lonceng untuk mendapatkan informasi video berikutnya, dan jangan lupa kasih like atau jempol untuk penyemangat Bli Surya membuat karya-karya atau informasi terkait dengan anjing Kintamani Bali asli. Sekian dan terima kasih.